Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, disini Di sini saya akan menjelaskan tentang ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus eh, suaranya atau bagus kualitasnya. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik untuk berlangganan untuk berlangganan video selanjutnya. Dan tak lupa pula saya ucapkan semoga saja kita semua selalu diberi kesehatan selalu diberi banyak rezeki yang berlimpah yang barokah diberi kesuksesan selalu untuk kita semua. Ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus kualitasnya. Kesatu kita bisa lihat bola mata burung perkutut tersebut. Bola mata adalah bulat matanya kalau bisa bulat. Burung perkutut yang hidup uh, bebas di alam biasanya akan sering melihat burung lain atau uh, mangsanya dari kejauhan, sehingga sorot matanya tajam dan terlihat lebar dengan bola mata bulat. Terkadang kita tidak uh, tahu, tidak cermat, bu, uh, tidak mengamati di daerah bola matanya. Sedangkan burung perkutut yang fighter, burung perkutut yang petarung, burung perkutut yang uh, bersifat untuk lomba itu rata-rata bola matanya adalah bulat. Dan mempunyai uh, mental yang sangat tangguh, mental yang sangat bandel, dan lain sebagainya. Jika menemukan burung perkutut dengan ciri bola mata seperti ini, maka itu berarti burung tersebut memiliki kualitas yang bagus. Uh, yang kedua, bisa kita lihat dengan paruh burung perkutut tersebut. Uh, pilihlah paruh yang panjang, panjang, dan meruncing dan tipis. Jika ingin mencari burung perkutut yang rajin manggung atau gemar berkicau maka pastikan anda memilih burung perkutut lokal ataupun perkutut bangkok dengan paruh yang panjang tipis istilahnya di, di orang itu uh, bila mana burung itu paruhnya panjang dan tipis itu kalau orang itu logikanya itu uh, cerewet gitulah uh, tidak menutup kemungkinan pula untuk burung perkutut uh, kita pilih yang seperti itu seperti uh, panjang paruhnya dan tipis agak meruncing Paruh yang berukuran panjang ini uh, merepresentasi, me, apa maksudnya uh, bisa membawa burung tersebut untuk rajin bunyi. Tentu para kong mania akan lebih senang jika perkutut peliharanya rajin bunyi uh, di setiap hari, entah itu pagi hari, siang hari, sore hari, uh, dan lain sebagainya. Uh, yang ketiga kita bisa lihat atau kita bisa mencermati atau kita bisa memilih ukuran tubuh yang besar. Selain paruhnya panjang, ciri lain dari perkutut lokal yang bagus yaitu memiliki ukuran tubuh yang besar. Di mana ukuran bodi burung perkutut ini lebih besar dari burung perkutut lainnya. Bila kita memilih di kan kita lihat uh, burung perkutut yang bodinya besar, profesional, uh, bisa kita pilih seperti itu. Tubuh yang seperti ini menandakan bahwa fisik burung uh, perkutut tersebut cukup kuat untuk tampil di berbagai lomba maupun untuk uh, anggungan di rumah saja. Kemungkinan eh, manggungnya juga besar karena tubuhnya besar, apalagi diimbangi dengan paruh yang eh, panjang runcing dan hidung yang besar. Selain itu kita bisa lihat eh, yang keempat bisa memilih burung perkutut yang kepalanya besar. Tentunya eh, tidak hanya bagian tubuh saja yang besar, bagian kepala dari perkutut juga harus besar untuk menandakan kualitas burung perkutut tersebut. Terlebih jenis perkutut lokal memang umumnya cenderung memiliki ukuran kepala yang jauh lebih besar bila dibandingkan dengan jenis lainnya, seperti perkutut eh, lokal maupun perkutut Bangkok yang kita cermati selama ini. Ini menandakan bahwa perkutut tersebut memiliki otak yang lebih besar untuk menampung eh, otak burung perkutut tersebut. Bila mana kepala besar, otomatis otaknya juga besar. Itulah. Uh, untuk menampung kecerdasan burung perkutut tersebut. Selain itu kita bisa juga pilih uh, poin yang kelima. Poin yang kelima adalah bisa kita pilih dengan hidung burung perkutut atau bungur burung perkutut itu yang lebih besar dari yang lainnya. Seperti burung perkutut, seperti hidung burung merpati pos itu kan lebih besar. Begitupun dengan bagian hidung perkutut lokal lazim uh, memiliki ukuran hidung yang lebih besar. Selain itu, burung perkutut Bangkok juga uh, yang lebih besar dibanding dengan burung perkutut lain. Ukuran hidung yang besar tersebut menandakan bahwa burung perkutut ini memiliki pernafasan yang lebih kuat, lebih uh, ekstra, dan pengambilan nafas uh, lebih banyak daripada uh, burung perkutut yang ber hidung lebih kecil. Jadi kalau hidungnya besar ngambilnya nafas itu ngambil udara itu lebih banyak dan disimpan ke tembolok dan dikeluarkan lewat eh, hidung burung perkutut tersebut maupun paruh burung perkutut tersebut eh, lebih banyak udara yang dipompa keluar sehingga burung perkutut menghasilkan suara yang berpower yang bertenaga yang eh, bagus dan yang eh, istilahnya yang merdu. Sehingga perkutut dapat manggung dengan lebih panjang ciri yang keenam punggung agak menonjol pada bagian tubuh perkutut anda juga harus mem, e, bisa menemani atau e, menemui ciri-ciri lain selain tubuhnya yang besar yaitu pada e, area punggung burung perkutut lokal yang bagus memiliki punggung agak menonjol ke e, ke de, apa istilahnya ke atas istilahnya gitu agak munuk gitulah istilahnya itu bisa kita pilih Kayak pun eh, hewan onta, itulah istilahnya. Itu kalau di perkutut lokal, kayak seperti Sriwiti atau kayak seperti apa, itu yang memang eh, Gunduan Yang ada di punggung itu lebih besar, itu kan bisa kita pilih seperti itu. Ciri yang ketujuh, dada melengkung ke dalam. Jika punggungnya agak menonjol ke atas, maka bagian dada atau area depan dari tubuh burung perkutut. Lokal maupun burung perkutut Bangkok ini justru akan kebaliknya. Bentuk dada yang bagus yaitu cenderung melengkung ke arah dalam, jadi dadanya itu malah melengkung ke dalam dan punggungnya melengkung ke atas. Punggung yang menonjol ke atas ditambah dada yang melengkung ke dalam akan membuat perkutut terlihat gagah ketika berdiri. Jadi, seperti burung perkutut sriwiti, kalau dilihat seperti itu, dengan leher panjang yang untuk menyimpan udara di tembolok burung perkutut tersebut untuk mengeluarkan suara yang lantang dan keras yang ke-8 adalah bisa kita lihat pupur burung perkutut e, tersebut kita pilih burung pupur burung perkutut tersebut yang abu-abunya lebih banyak jadi burung perkutut satu ini kemungkinan besar e, jarang ditemukan pada jenis lainnya yang mana bagian pupur atas paruh melebar sampai ke bagian atas dari mata pupur sendiri adalah warna bulu berwarna putih keabu-abuan yang terdapat pada bagian kepala biasanya burung perkutut jantan memiliki pupur yang memenuhi uh, separuh kepala sementara betinanya tidak sampai setengah yang kesembilan lingkar garis hitam tegas uh, jadi perkutut lokal yang bagian melingkar lingkar garis hitam di bagian lurik tegas dan jelas beberapa jenis perkutut lain yang memiliki kualitas bagus juga umumnya mempunyai lurik dengan tampilan yang Selalu jelas dan tegas, jadi luriknya atau uh, uh, batikannya burung perkutut tersebut itu uh, kontraslah antara coklat sama hitam, sama hitam, sama putih, putih, sama abu-abu itu kontras. Uh, ketegasan lingkar garis hitam pada perkutut ini membuatnya terlebih uh, cantik, atau lebih uh, ganteng, atau lebih gagah dipandang, uh, tinimbang burung perkutut yang tidak tegas warna kontrasnya. Yang kesepuluh, bisa kita cari lagi dengan warna leher dan warna kaki. Perkutut lokal yang mempunyai kualitas bagus memiliki warna leher. Abu-abu terang yang coraknya terlihat lebar, sementara pada bagian kakinya dihiasi warna keunguan, atau terkadang terlihat seperti merah kehitaman atau hitam pekat atau e, hitam keunguan. Itulah yang bagus, yang biasa orang memilih burung perkutut tersebut. Dari ciri yang cukup mudah untuk dikenali pada burung perkutut lain, atau perkutut lokal maupun perkutut Bangkok, yaitu kakinya jauh lebih pendek bila dibandingkan dari jenis lainnya. Selain itu, kita bisa lihat, kita bisa pilih dengan melihat ciri yang ke-11, yaitu bulu ekor. Kualitas dari perkutut lokal atau juga jenis perkutut lain dapat Anda nilai dengan melihat bagian ekor burung tersebut, di mana perkutut lokal yang bagus mempunyai. Bulu ekor dengan ukuran yang panjang, bahkan semakin panjang ekornya, maka ini akan menunjukkan bahwa kualitas perkutut semakin bagus pula. Selain itu, kita uh, bisa lihat untuk kita bisa memaksimalkan burung perkutut kita dengan berbagai rawatan. Selain itu, uh, berikut beberapa cara melihat atau uh, memelihara yang benar: satu, jenis makanan. Apabila memiliki hewan peliharaan jenis makanan yang penuh nutrisi, eh, yang terpenting untuk eh, diperhatikan agar tubuhnya menjadi kuat dan sehat serta tahan dari berbagai penyakit untuk burung perkutut yang eh, peliharaan kita yang lazim digunakan sehari-hari, di kita eh, harus senantiasa mengecek untuk eh, jenis makanannya, entah itu makanan otak, juawut, millet, ketan hitam, beras merah dan lain sebagainya dan bisa dikasih kacang hijau uh, untuk kualitas dan lain sebagainya untuk menambah stamina beberapa orang juga memanfaatkan minyak ikan untuk perbedaan pada burung perkutut pemberian minyak ikan ini bisa satu butir dalam tiga hari sekali atau seminggu sekali atau dua minggu sekali kita cermati lagi dengan kandang untuk perkututnya usahakan kandang burung perkutut selalu bersih uh, karena untuk kenyamanan burung perkutut tersebut, agar selalu manggung, agar selalu ngajar, agar selalu uh, bunyi di setiap saat. Selain itu, kita harus rutin dengan penjemuran burung perkutut tersebut. Penjemuran dari jam 7 hingga jam 10 pagi. Penjemuran ini dilakukan setiap satu jam sekali, dijemur, lalu diangin-anginkan, baru dijemur lagi, lalu diangin-anginkan lagi, baru dijemur lagi. Dan bertahap, tidak uh, langsung dijemur dari pagi sampai siang, ataupun bahkan sampai sore jangan sampai uh, tidak bertahap jadi burung malah mengakibatkan stres malah tidak sehat jadi bertahap pertama satu jam dulu hari berikutnya dua jam hari berikutnya tiga jam begitu jadi bertahap gitu demikian ulasan dari saya uh, tentang memilih burung perkutut yang berkualitas burung perkutut yang bagus ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini, ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik. E, salam berhayu, salam kongmania, salam persahabatan, salam silaturahmi tanpa batas, salam paseduluran salam bineka tunggal ika, salam kongmania lover e, dari Sabang sampai Merauke. Semoga saja kita selalu diberi kesehatan, diberi kesuksesan, diberi rezeki yang berlimpah, e, sukses selalu untuk kita semua. Dan terima. Dan tidak pula saya ucapkan, "Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh."